Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan-rekan penonton YouTube, subscriber-subscriber semuanya, kami akan ada rencana itu untuk melihat salah satu dari pemain dek Honda PT 2000, yaitu yang bernama Johar. Itu beliau, kalau menurut berita, beliau dalam keadaan sakit. Maka dari itu, kami dari pemain-pemain lain ingin untuk melihat ke rumah beliau, apakah keadaan beliau dalam keadaan sakit atau sudah ada ansurannya. Dan nanti kita akan sama-sama kita lihat di sana. Dan kami mohon kepada subscriber semuanya untuk doanya kepada Bapak Johar. Mudah-mudahan Bapak Joharnya bisa main lagi di acara film kami, itu channel Andeka, Andeska Channel, untuk berperan sebagai mamak. Dan mari kita ikuti bersama-sama bagaimana keadaan dia nanti. Mari kita sama-sama perhatikan. Rekan-rekan subscriber semuanya, nampaknya kami sudah hampir tiba di alamat. Sampai di sini kami mempergunakan jalan kaki gitu ke rumah beliau karena tidak jauh dari lokasi ini. Ikuti kami sampai ke rumah beliau. Sekarang kami sudah hampir tiba ke rumah beliau. Mudah-mudahan beliau ada di rumah. Arah tu. Arah ke kebun. Ah, sini. Ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alambek dak, awak tu baru mandanga. Main-mainnya dak ado seseorang. Salam. Kodok mah keko dak robok dah. Iyo lah. Subhanallah. Subhanallah. Maaf lahir batin, yo. Ti muko nak baa tu, yo? Kata beliau, berobat kemarin, insya Allah sudah memberikan pertolongan, yaitu meringankan yang sakit. Sebelum itu, kata istrinya, mukanya hitam. Nah, sekarang sudah kembali agak normal gitu. Dia menceritakan kepada kami bahwa beliau sakitnya sudah berobat. Jadi, salah satu yang dirasakan yaitu perut dia tidak enak dan buang air yang tidak normal gitu. Nah, itulah cerita dia kepada kami. Mudah-mudahan beliau sehat kembali. Iyo. Kain teknis lai dak model itu, awak dah lamo dak suruh. Awak masih lai di bawah lai model itu. Hah? Ah, 3 hari. 2 hari 3 malam. Para rekan-rekan semuanya, subscriberku semuanya, sebab kata istrinya, suaminya itu kalau buat kopinya lima kali sehari. Pun kopinya itu hitam, hitam kelam, dan gulanya pun banyak. Barangkali itulah yang mengakibatkan dia sakit, kalau menurut istri beliau. Tapi saat sekarang beliau tidak, apa lagi, tidak minum kopi lagi, maka otomatis dihentikan. Kalau tidak, tentu tambah bahaya ke badan mereka. Rekan-rekan subscriber semuanya, memang kalau kita kopi itu terlampau banyak, kalau menurut kesehatan kan tidak bagus juga. Ini kopinya tiga kali, lima kali sehari, hitam, manis. Nah, itulah yang mengakibatkan untuk memicu kesakitan beliau yang beberapa hari terakhir ini. Sebab dia tidak mau dikatakan istri beliau. Ha. Beliau kalau seandainya kopinya kurang, biarlah berhenti untuk beristri daripada kopi, kata beliau. Nah, sekarang dia sudah tiba, otomatis kalau sakit yang memberhentikan kita, tentu mau tak mau tentu patuh kita kan gitu. Bak kecek urang Minang, patuh kito. Patuah ka panyakik daripado ka bini, kan ka tibonyo lah ka. Sia nan mintak rokok? Kini kaji tu. Nan mamintak rokok sia kini? Wajib ka atau sunat? Ah, model tu kaji rokok tu. Wajib atau sunat? Nan kini ko kalau dak ka lamak rokok leh, den dak ka mambali rokok lai. Carilah kalua, den dak ka pai ka pajak mambali. Ha, mantun ka nyo. Kana puaso awak nan mintak tu. Dak wajib. Dak wajib tu. Rokok kan sunat. Iyo, banti den marokok, den dak ka badoso dah. Ha, mantun ka nyo. Yo. Rancak ka mano kini? Dak rokok leh. Iyo. Mantun gua. Iyo, dak rokok dah. Iyo, adik wak, iyo, dak rokok dah. Siapo dak rokok si Ai? Hah? Si Ai adik. Ayo. Subscriber semuanya. Nah, kami baru saja keluar untuk menjenguk saudara kita yang dalam keadaan sakit kemarin. Tapi sekarang udah mulai memberikan kegembiraan, ya. Sudah ada angsurannya. Mudah-mudahan dia sehat, eh, Mak Nis. Ah, iya. Bisa main baliak. Kami mohon pada subscriber semuanya, marilah kita doakan, mudah-mudahan Pak Johar diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin.